Tanyoe taneuk tamong lam syeuruga Allah lagée taneuk jak Istana Bogor. Satpam na di luwa, ipatu beumeukilat, bajée beupah. Tamong lam syeuruga Allah Taala, beubeutôi-beutôi gleh luwa dalam. Taneuk tamong ngon kuto dalam, ngon kuto dalam. Han lewat. Peue arti? Jeuet kureueng ibadat sunat dan jeuet hana neupeubuet sunat bila bak gara-gara neupeugleh ék manok dalam. Contoh, nyoe tanyoe ibadat sidroe, siuroe 1000 rakaat taseumayang. 1000 ya, bék ni. 1000 rakaat seumayang. Tapi ureuëng 1000 rakaat nyoe, gobnyan meupeunyakét dalam. Meupeunyakét. Peue peunyakét? Meupeunyakét lidah. Bék lé talok peunyakét até. Meupeunyakét lidah nyan. Peue peunyakét lidah? Gobnyan tukang peusuna gob. Haba geudeungoe bak si A, watée geupeutroh bak si B, kon lagée geudeungoe. Nyan peunyakét. Ka, 1000 rakaat yang direncanakan tembus ke syurga, dia pasti tak bisa masuk. Kenapa? Kotor, mau ke pendopo, sama satpam saja tak memberi izin masuk. Watée meunan berbicara kelas tanyoe tasawuf, kelas pembersihan. Ubit jeuet amalan, tapi beugleh. Nyoe meunyoe geutanyoe 800.000 ateueh kuto, hana taho bijak tajak uroe akhirat. Ho tajak? Tameuseudeukah bina harta, taseumayang bina kuasa, tapuasa tieb uroe, malam tameujaga, tapi rupanya watée geulhôh ngon teuntée agama, geutanyoe ureuëng meupeunyakét, ureuëng kuto. Ék mie pih na bak ujong bajée. Ék manok pih na bak seulop. Hanjeuet tamong. Han geubri tamong.